Туннэ «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн Сюмси ёросысь ёзэтаз 30-лэсь ятыръёс ӧтизы. Соос пӧлын дышетӥсьёс, лулчеберет удысын ужасьёс но тросгес арлыдоос, пусъе ёзэтэн кивалтӥсь Наталья Стрелкова. «Удмурт кенеш» азьын туннэ сылӥсь тужгес но лэчыт ужпум — ӧвӧл удмурт егит ӧнерчиос. Азьпалан потэ вылэм, мед милям тросгес педкадръёсмы луоз шуыса. Вот со туж бадӟым висён тани та нуналлы дыр. Ӧвӧл дышетӥсьёс, ӧвӧл урокъёс, кружковый работаос, кружковый уж гинэ палэнтэмын. Та ужпумлэсь ӝужамзэ тодэ удмурт огазеяськонлэн ёзэтэныз нырысетӥез кивалтӥсез Евдокия Ильиных. Покчи классъёсты дышетӥсь школае ужаны вуэмен гинэ удмурт кыл вӧлмыны кутскиз. Со кадь анай кылзы понна висисьёс со дыре но дышетӥсьёс пӧлын трос ӧй вал. Удмурт кылэз дышетыны кутскизы, мон дышетыны кутски. Нырысь ик ёросамы. Шумпотыса, даже дышетод-а удмурт кылын шуыса, мон дышето, дышето шуи, одӥг кыл но ӧй пыкиськы, мон шумпотӥ уга, сюлмы ик тазьы пачылмизы. Удмурт кылэз дышетыны школаысь кошки, удмурт кыл быриз. Евдокия Михайловна ӵектэмен нырысьсэ Сюмси удмуртъёслы радъямын вал удмурт ёлка. Туннэ та ужрадэ пӧртэм калыкъёс пырисько. Умой мед уломы, все нации вань ни калыкъёс, тэрса. И куддыр ӧтиськом ини ми ӟучъёсты но, бигеръёсты но ёлкамы, огинын уг-а улоно. Но ёлкамы ортче ӟуч кылын но, удмурт кылын но. Ӵапак нылкышнолэн кичӧлтэмезъя Сюмси ёрос «Знамя» газетын «Калмез» нимын удмурт бам печатлаське. 97-тӥ аръёсысен со баммы потыны кутскиз, гожъяськом вал, конечно, адямиос сярысь нырысь ик. Малы ке шуоно, адямиос со асьмелэн узырлыкмы шуыны луоз ведь. Ну и культура, дышетскон сферасысь, вот кыӵе иворъёсмы, мар кариськом, мар лэсьтӥськом. Туннэ но Евдокия Михайловналэн трос сюлмаськонъёсыз. Одӥгез пӧлысьтызы — «Удмурт кенеш» огазеяськонлэсь юбилейзэс пусъён, дано лыдпусэз дано ортчытоно. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Да, да, да. Педян, ортчытӥм.